our YouTube channel here. Zomwe chimachitika Munthu Akangomwalira Kumene. Ngakhale masiku ano kwayamba kuchuluka anthu omwe amakhulupilira kuti munthu ukamwalira ndiye kuti umangowola ndipo kulibenso moyo wina komwe tipitako. Anthu ambiri kamba ka chipembezo amakhulupilirabe kunena kuti kuli moyo wina munthu akamwalira. Mu chaka cha 2014 nzika za dziko la United Kingdom zinafunsidwa zokhuza imfazi ndi newspaper ina ya Telegraph mdzikolo, ndipo 60% ya anthuwa inayankha kuti imakhulupirira kuti kuli moyo wina utsogoloko munthu akamwalira. Dziko la United States komwe anthu ambiri ndi achipembezo cha chikhristu. Bungwe la Pew Research mu chaka cha 2015 linafunsanso anthu kuti anene chomwe amaganiza kuti chimachitika munthu akamwalira. 72% ya anthuwa inayankha kuti imakhulupirira kuti munthu akamwalira amapita kumwamba komwe kumapita anthu ochita zabwino pa dziko pano, ndipo 54% ya anthuwa inati ena amapita ku gehena komwe ndikukhala kwa anthu ochita zoyipa pa dziko pano. Zikuonesa kuti anthu ambiri pa dziko pano amakhulupirira kuti munthu akamwalira amapita kumalo omwe ndi abwino kwambiri otchedwa mparadizo, kumachita ngati amachita zabwino zomwe mpingo wake umanena. Ngati samasata za mpingowo ndiye kuti adzakhala ku ng'anjo ya moto moyo wake wonse komwe azikazunzika. Koma lero ndabwera ndi nkhani yomwe ikuti ndi chani chomwe chimachitika kuthupi la munthu akangomwalira. Madotolo amadziwa kuti munthu wamwalira kamba kakuti mtima wake umasiya kugonda, ndipo ku ubongoku kumakhalanso kusiya kugwira ntchito. Ngati ubongo wasiya kugwira ntchito ndiye kuti munthu wamwalira. Ngakhale kuti pali makina ena omwe amatha kumukhalisa munthu ngati ali moyo kwa kanthawi, pena ukhoza kukhala kuti uli muimfa ija yotchedwa cardiac death, pamene mtima umasiya kugonda ndipo magazi amasiya kuyenda mthupi monse. Chikudabwitsa ndi chakuti anthu amene akhala ali mu cardiac death akakhala kuti abwezeresedwa kukhalanso ndi moyo amanena kuti amadziwa chomwe chimachitika pa nthawi yomwe anthu amaganiza kuti amwalira. Ena akhala akumanena kuti pa nthawi yomwe anali mu nyengo imeneyi amaona kuwala, ndipo pali imfa ina yomwe imatchedwa kuti clinical death, ndipo ikachitika umatha kubwezeresedwa m'moyo kwa mphindi 4 kapena 6, ndipo ukapitilira kumwalira ndiye kuti uli pa ija yomwe imatchedwa kuti biological death. Apatu basi umakhala kuti munthu wapita suzabwereranso, wamwalira kapena kuti ndi malemu. Apa ndi pamene zinthu mthupi lako zimayamba kusintha. Minyewa kapena muscles imayamba kuongoka pamodzi ndi muscles onse omwe munthu amatulutsira chimbudzi kapena mkozo. Ngati uli madzulo ndipo unadya masana umatha kudziyipisira kapena kutulutsa mpweya wonunkha uja ena amawutcha kuti chiphwisi. Ngati muchikhozozo mwanali mkozo, apa ndi pamene umangotuluka wokhawokha popeza pamakhala palibe kuzigwira, sinanga wamwalira basi. Ndipo munthu wamuna amatha kudzikozera kapena kutulutsa umuna, ndipo ngati ndi mzimayi ndipo anali woyembekezera amatha kubereka pompopompo. Kubereka uku kumatchedwa kuti coffin birth. Izi zimachitika kamba kakuti m'malo mokankha mzimayi yekha ngati akanakhala ndi moyo, mpweya wonse omwe uli m'mimba mwake umankankha mwanayo ndi kumtulutsa. Pamene thupi likuchosa chilichonse chomwe chinali mkati mwa thupi lanu, kumangomveka phokoso kuchoka kukamwa kwanu komanso mphuno zanu. Manesi ndi anthu ena omwe amakhalapo nthawi yomwe munthu akumwalira kumene akhala akumanena kuti amakhala akumva kubuwula ndi kung'ung'uza kuchoka kwa matupi omwe amwalirawa. Izi pena zimakhala ngati munthuyo ali moyo, koma ayi ndithu munthuyo amakhala wapita basi. Pena thupi limatha kusuntha koma sikuti zimatanthauza kuti moyo ulipo ayi, popeza pena amangokhala kuti muscles aja akusuntha nawo komanso akuongoka. Ngati ndi munthu wamuna ndipo anagona chafufumimba amatha kupezeka kuti wayima. Inde chokukozera cha abambo chimadzuka
ndi kuyima njoo popeza magazi amakhala amathamangira kumeneko. Pena magazi ambiri amapezeka kuti apita mbali imodzi yathupi la munthu womwalirayo, ndipo ndi chifukwa chake pena thupi limapezeka kuti lada kwambiri mbali ina yake kapena kukhala ndi mtundu wa pepo. Iyi imachedwa kuti liver mortis. Apa ndiye kuti magazi amakhala asakuyenda mthupi lonse, ndipo kenako thupili limayamba kuzizira mpaka nakufanana ndi kaziziridwe kamalo amene munthuyo wagonekedwa. Kungotha maola apakati pa 2 ndi 5 ndi limodzi, 2 to 6 hours, thupi limayamba kulimba kamba kakuti calcium amayamba kufika ma muscles. Apa ma cells amayamba kugwa kamba kakuti magazi sakuyenda, ndipo izi zimapangisa kuti tizilombo totchedwa bacteria tiyambe kuchuluka mthupimo. Kamba kati zomboti ndi pamene thupi limayamba kuwola, ndipo pena ukayang'anisisa ukhoza kumaoneka ngati tsitsi kapena zikhadabo zikukula, koma ayi ndithu sizikhala choncho. Chimene chimakhala chikuchitika ndi chakuti thupi limakhala likusintha. Izi zimaonesa ngati thupi likukula monga uli moyo. Kuchoka pamenepa thupi limakhwepa ndipo limayamba kutuluka matudza, ndipo zikatero kuwola kwenikweni kumakhala kwayambika tsopano. Tizilombo ting'onoting'ono komanso mabakteria amakhala ayamba kukudya munthuwe. Kenako basi umayamba kununkha kwambiri, ndipo fungo lake limakhala lakuti ngati anthu ali nawe pafupi sangapirire koma kufuna kutalikana nawe. Apa ndi pamene thupi lija limayambanso kukha madzi, koma mafupa, cartilage ndi tsitsi zimakhala zili bwinobwino. Pa nthawi imene ukukwiriridwa umakhala unayamba kale kuwola, koma ngati thupilo linachitidwa embalm ndi kuyikidwa m'manda, ndiye kuti kuwola kuja kumakhala kukuchitika pang'ono-pang'ono. Koma ngati wasiyidwa osakwiriridwa kwa mwezi umayamba kunyenyeka, ndipo tizilombo, mbalame, zomera komanso nyama zina zimakhala zikudya iweyo. Thupi likakwiriridwa akatswiri a izi amati zimatenga zaka zapakati pa 8 ndi 12 kuti minyewa yonse isanduke doti ndi kusala mafupa basi, omwe pa Chingerezi amati skeleton. Pomayandikira zaka makumi asanu 50 mafupa aja nawo amadzatopa ndi kusanduka doti basi. Muti patakumbidwa unayikidwapo anthu amoyo sangapezepo kanthu. Munthu wina wa nzeru zake kapena kuti philosopher mchingerezi Alanis Descartes, yemwe anali wochoka mdziko la France, akuti amakhulupilira kuti thupi limakhalanso ndi mzimu zomwe zimasiyana munthu akamwalira. Umu ndi mmene zipembezo zambiri zimanenera kuti ngati wayikidwa m'manda pali mzimu womwe umasala ndi kumaona chilichonse. Wanzeru wina wotchedwa Friedrich Nietzsche amakonda kuyankhula zokhuza kuti munthu ukamwalira umadzabwereranso moyo omwewo mpaka kalekale. Izitu zikufanana ndi chikhulupiriro cha anthu achipembezo cha Buddha, womwe amati mizimu yonse imayambiranso moyo wina thupi likangomwalira, koma sikuti umakhala moyo omwewo kapena dziko lomwelo ayi, koma umakhala ukukumbukira kuti moyo uwu ndinakhalapo. Anthu achibuda amakhulupiriranso kunena kuti moyo wathu ndi wongobwereza, ndipo womwe tili nawo unalipo kwina kwake. Ichi ndi chifukwa chake anthu timakhala tikulota zina zomwe sitimamvetsa, ndipo zimakhala kuti mzimu wathu ukukumbukira zomwe unkachita usinabwere mmoyo unowu. Fani tingombera nakai pang'ono ife kuno kwakhumulike zikachitika chonchi imakhala ni mwamboti anyamata amaenda mmene mwakhala ifemu kutolera kanga chepe pamene kamatithandizira kugula zida zimene timagwiritsa ntchito kuno kumzinda. Choncho mukaona anyamata kuyenda mmenemo ngati mwina kanga chepe athandizeni zikomo kwambiri. Anyamata ndi nthawi yanu.
Kuda ya kumwalira